Cześć, cześć z miedzianego. Zobaczymy, ja jestem znowu na tych naszych słynnych brzozach. Sam się zastanawiam, czy się jeszcze gdzieś przyniosę, czy coś gdzieś popatrzę. Muszę tu zrzucić zanętą. I cel jest taki, żeby złowić jakieś kwolki na żółtą kukurydzę, porzeczkę. I tak, przy okazji jeszcze bym sobie chyba potestował różne przypony, ale nie tym razem inne, tylko wszystkie będą inne. No inne, ale w sensie nie materiału, tylko ewentualnie koloru materiału. Także będę testował plecionki. To jest linek, ale zwykły. Będę testował chyba plecionki, ale może różne. Zobaczymy, jak będzie brało. Także te wzorcowe zestawy są takie, że mam haczyki czwórki wszędzie. Chyba te blodasy mam założone. Tu mam największy przypon. To jest druga ryba na tym zestawie, jeszcze bez znęcenia. Żółta kukurydza, porzeczka, tak jak mówiłem. Porzeczka. W zanęcie mam śmietanę i porzeczkę. Śmietanę też w atraktorze. Chociaż mogę, bo mam możliwość dać porzeczkę, mógłbym to zrobić, ale zobaczymy. Zanętę w montażu wstawię. Taka typowy miks porzeczki z śmietaną. Także tu jest, tak mam wszędzie, widzicie, blody. Na razie takie jakieś tam przypony dość słabe założyłem. Tu już mam ciemny przypon. I właśnie a propos tego, co bym chciał tu uzyskać, zobaczyć. Ciekawe, czy na porzeczkę biorą też F1. To się za chwilę przekonamy pewnie w ciągu tej godziny. Kolejna sprawa. Tak się zastanawiam właśnie nie tylko nad przyponem, ale też nad dnem tutaj, ewentualnie kombinowaniem z... Zobaczcie, same karasie póki co. I kombinowaniem tutaj z markerem i zobaczenia, czy... Jak jest w ogóle dno? Czy tu jest glina? Czy tu jest glina? O, fajny lin na czarną plecionkę, tak? I chcę zobaczyć, jakie jest dno, ewentualnie zobaczyć, czy inny litkor, kolor litkoru by tu też pasował. Po to jest ten marker, bo możemy go rzucić kawałek tutaj. Zobaczymy, kiedy on zacznie dawać efekty. Dobra. No tak sprawdzić w sumie możemy głębokość, jaka tu jest. Jakąś mniejszą prędkość zwijania bym musiał ustawić. Jeszcze nie pokazał głębokości. Co to jest za płytko? Pół 1-2 metra w tamtym miejscu. I zobaczymy, czy ja zdążę w ogóle pomierzyć, wymierzyć, jakie to jest dno. Zaczep jest, jakby jakaś trawa była. Właśnie to jest ten problem. Może być problem ze zmierzeniem tego. Ja to jakoś spróbuję w jakiś sposób uzyskać. Jak tu się nieraz też zaczepią w ten sposób, jak teraz, rzucając spodem o dno. To jak ja tu mam sprawdzić, jaki jest typ dna? To może być skomplikowane. No dobra, popróbujemy, ja coś wymyślę. No tu same karasie. Karaj za karasiem plus 2 liny. Dobra. To jak coś wymyślę, albo się jakieś zmiany pojawią, to wam to powiem. Dobra, słuchajcie, zobaczcie. No i zaczep znowu jest. Rzuciłem w ten sposób, żeby tu wzdłuż brzegu ciągnąć. Jakoś to przepchać. I tak, pokazuje dno, że dno to jest muł, tam gdzie my tu łowimy. To jest ciekawe. Muł. I w którym momencie? W którym momencie tu dno jest inne niż muł? Tutaj jest muł, tu podskakuje. Co będzie na końcu? Raz tak w ten sposób właśnie wyciągałem ten zaczep, że jak mi się spod zablokował, to właśnie mogłem go w ten sposób wyciągnąć. Czy mamy muł tutaj przy brzegu? Można powiedzieć, że w sumie przeciągnąłem przez całe to miejsce, w którym łowimy. A my łowimy generalnie wszędzie. Wszyscy takie same zestawy. Żadnych innych kolorów litkoru, żadnego innego koloru plecionek.
Wszyscy red camo i te takie brązowe litkory. A może coś lepszego do tego jest. I to bym chciał też sprawdzić. Tylko żeby jakieś sensowne ryby przy okazji tego były, nie? Jakieś sensowne ryby. O ile liny mi zwykłe nie przeszkadzają, to masa tych karasi to już powoduje jakiś problem. Chyba że gwiazdkowe by wpadały. Jakby trofki były z tego, to jeszcze co innego bym myślał, ale nie wiem, czy nie trzeba będzie kombinować z inną przynętą. Póki co utrzymam tą porzeczkę, a później pomyślę. No dobra, tam jest jakieś branie, a ja się muszę do was odezwać. Teraz tak. Jest kolejne F1. Z czego to wynika? To wynika z tego, że na tym zestawie założyłem Tutti Frutti. Tutti Frutti. Ale to nie tylko to. Bo po tym jak założyłem Tutti Frutti, to jeszcze zrobiłem to, co mówiłem, czyli totalnie namieszałem plecionka. Plecionka jest z takiego materiału Deep Grey. No, bo chyba wytrzymałość 18 kg, coś koło tego. Zaraz mogę wam w materiał pokazać. I kupiłem sobie taki litkor na muł. I tu jest Tutti Frutti żółte i co chwilę sypie F1. No co chwilę, no jak coś tam bierze generalnie, no to jest to F1. Taka ciekawostka. Tutaj ciekawostka druga, to testuję też jeszcze śmietanę. Tu zostawiłem plecionkę tą, którą miałem prędzej, ale zmieniłem też tego litkora na muł. Nie ma znaczenia, ryby dalej biorą, z tym, że na tą śmietanę potrafią brać linę. I parę linów było. No, a te F1 tutaj Tutti Frutti i teraz się też ruszyło coś i znowu Tutti Frutti. Karasie biorą na ten zestaw dalej. Tu musiałbym trochę mniejszą plecionę założyć do testu, ale też mam ten litkor muł. No i jak widzicie, wszystko działa. Właśnie teraz się zastanawiam. Tu musiałbym na pewno założyć ten mniejszy przypon, bo to tak ciężko porównać. Jest kolejny linek. Z tymi chociaż kwolkami bywało tak, że one lepiej brały na 28 wytrzymałości częściej niż tam na takich 18. Ale dobra, damy na razie to. Zobaczymy, co się będzie działo. I wszędzie, jak widzieliście, mam te litkory pod muł. Tak jak wygląda, że dno tutaj jest. O. A tutaj potwierdzenie, kolejny linek na tą śmietanę. Taka ciekawostka. Zanęty nie zmieniałem. Zanęciłem raz 7 chyba porcji tam miałem w tym spodzie, z tego co pamiętam. Dobrze mówię? Tak, 7 porcji. No i te 7 porcji rzuciłem z 3-4 minuty realnego czasu temu. Była taka przerwa w ogóle w braniach i znowu się coś ruszyło. Dobra, to sprawdzamy, co tam się będzie działo dalej. No, coś tam się wydarzyło. Zobaczymy, co to będzie. Co to będzie, co to będzie? Jest to kolejny F1. Kolejny F1 i to już jest któreś tam F1. Stałem na tym zestawie, takiego małego lustrzenia. Chciałem powiedzieć, że nie ma karpi. Że znalazłem sposób na karpie. No nie do końca, ale na F1 to wydaje mi się, że znalazłem ten zestaw. Może faktycznie muł. Może faktycznie muł. Jest dobry pod F1. Ten zestaw tu dałem plecionkę. Dałem plecionkę taką piaskową, powiedzmy. Czyli nie czerwoną, tylko tą taką, którą się używało kiedyś. To też muszę wam w montażu wrzucić. Tą, którą się kiedyś używało, jak dodali karpiarstwo do gry. To nie pamiętam, żeby ktoś używał Red Camo na początku, tylko wszyscy używali tego w ogóle, tego rodzaju plecionki do przeponów. Tu mam standardowo ten brązowy pod glinę kolor. No i co? I on tutaj dał mi F1, dał mi, tak jak teraz, dał mi też właśnie karpia. Także ten zestaw już widzicie, też jest na Tutti Frutti, lewy też jest na Tutti Frutti i na lewym sprawdzam sobie w tej chwili taki, powiedzmy, roślinność. Tutaj ta plecionka jest taka zielona. Nie wiem skąd to mam, miałem, więc użyłem, sprawdzam.
Tam też wpadło F1, ale dosyć rzadko bierze. Uwaga jest taka, że jakiś czas temu zanęciłem tamtą zanętą, którą miałem. Postoję jeszcze chwilę i zanędzę taką typową już od Tutti Frutti, skoro teraz testuję te przypony i te litkory i łowi na Tutti Frutti, to rzucę tą zanętę Tutti Frutti, żeby sprawdzić, czy więcej będzie F1. A może nie użycie zanęty Tutti Frutti, tylko tej mojej dziwnej z tym porzeczką i śmietaną spowodowało to, że tak mało karpia miałem. Ostatnio te karpie tu prześladowały, nie? Karasie na początku to wiecie, z czego wynikało, z tej pożyczki i później śmietany, ale dziś tych F1 trochę jest, a znowu jest mało karpia. Ciekawe. Chciałem powiedzieć, że to jakaś konkretna sztuka będzie. No i jest. 2,4. 2,4. Tu chwilę temu też miałem na roślinkę. A to był ten karaś. Tak się trochę przerwa zrobiła w braniach, ale no z 2 minuty temu rzuciłem zanętą. Zobaczymy, czy coś się tu jeszcze poprawi. Ale kolejny F1. W ogóle fajny rząd był. Fajny, może mała ilość ryb, ale F1 po kolei. Ciekawe to. Coś się zmienia? Dajcie znać, jak u was, czy się karpie uspokoiły, czy tylko to wynika z tego, że ja tu tak namieszałem z jakimś tam właśnie kolorem litkora, rodzajem i plecionką. Może to ma znaczenie faktycznie. Dzieje się coś tutaj, dzieje się coś tutaj. Najpierw uderzyła prawa. O, a propos karpia. A propos karpia, nie? Wywołałem wilka z lasu, albo bardziej karpia z lasu. Czyli co? Jest karp tutaj na tym środku. Coś, co nie chciałem, a tu na złość będzie F1. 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 A tam co pływa? Tam jak się coś fajnie bawiło i teraz tak mocno uderzyło. Jest karp. Czyli 2 karpie. Czyli w tej chwili nie dało na zestawie tym klasycznym, tym gliniastym nie dało karpia, dało F1, a na złość na tych 2 dało karpie. Nie wiem, co powiedzieć. Nie wiem. Chciałem już zatrzymać nagrywanie, ale to ewidentnie jest branie, powiedziałbym nawet jakiegoś amura, nie? No to nie ma amurów. No zobaczymy, co to będzie. O, jest i karp. Ale potężne branie to było. To bardzo dziwne. Tak mówię, no tak mocno amurowo, nie? Z tym, że to na pikerach to jest też inne odczucie tego, co tu się dzieje. O, tu też będzie coś w tym rodzaju. Dobra, pokażę wam to, o ile będzie miało to sens. Dobra, w tej chwili tutaj się muszę odezwać. Patrzcie, jaki kowal. Czy bardziej kwolek. 2,9. Jaka piękna sztuka. I o tyle to jest zabawne, że w sumie nie wiem co wam powiedzieć. Trudno mi teraz jakiekolwiek wnioski wyciągnąć z godziny tego połowu. Bo tak, to jest ten klasyczny, chociaż nie jest aż tak klasyczny, bo to nie jest ten red camo, tylko ten, mówiłem, piaskowy powiedzmy. Pod glinę, co kiedyś go używaliśmy właśnie. To jest ten materiał. To, co wam prędzej wspominałem. I na to dało tu teraz tak. Tu jest kolejny F1. A na tamte zestawy, chociaż na tym też. Chwilę temu normalnie cała masa karpi pospolitych. To już wam nie pokazywałem, bo to bez sensu. Do tego na tym zestawie, który teraz wyciągnąłem, to F1 i kowala, to też był karaś. Takie ryby tu lecą. O, a propos. To może być tak. Też miałem wniosek w trakcie jeden taki, że mała ilość tych karpi wynikała z tego, że nędziłem tą zanętą z porzeczką i śmietaną. A jak dałem tutti frutti, to nagle zobaczcie, same karpie. Jak ten kolejny tutaj taki duży. No, nie za wesoło. Karp wrócił.
albo nie wiem co tu się dzieje, ale no to widzicie. A na lewym zestawie, czy tam jest branie? Na lewym zestawie może też jest branie. Na lewym zestawie dałem taki podobny zestaw. Teraz zrobiłem do tego środkowego, czyli na ten muł go przystosowałem. Dobra, zobaczymy czy ta ryba podpłynie. Jak podpłynie szybko, to wam ją pokażę, a jak nie, to zrobię cięcie. I 3 ryby na 3 zestawach. Tu jest ten pospolity, tam jest F1, tam jest też pospolity. I tak sobie pływają, dobra. A ciebie, panie, wyciągamy. Zobaczymy ile ważysz. O, 17. To mnie zaskoczył. No i w tej chwili kolega zaskoczył. Tutaj na tym środku jest to, co chciałem, oczekiwałem, czyli F1, a tam jest, jak już widzieliście na powiększeniu, jakiś taki 3,5 kg do 4. Karp pospolity. Też ładnie. Dobra, zobaczymy co tu siedzi. I czas kończyć. No, oczywiście pospolity. No nie wiem, nie wiem. Teraz ten wiatr też wjechał, widzę 5-8 metra. To on bardziej pasuje karpiom, albo mniej przeszkadza karpiom niż F1, bo ciężko się odnieść do tego wszystkiego, ale chwilę temu też miałem F1 i to właśnie było tutaj na tym zestawie, tym tutaj, o, tym tutaj na podmuł dopasowanym. Także wydaje mi się, że możecie spróbować na 3 takie same zestawy. Komuś się chce, to się bym bardzo ucieszył za jakieś komentarze i zwrotną informację na ten temat, jak wam poszło na tym spocie z taką zabawą. Tymczasem co, 23 tutaj, tu jakieś zabawy na początku właśnie z tamtą przynętą. Tu mamy liny i karpie, nic więcej nie będzie. Tutaj widzicie, trówkę można kowalka machnąć, też na Tutti Frutti, ale mówię, generalnie to w rekordach tygodnia są tutaj porzeczki żółte, takie na początku łowiłem, więc lina kwolka można tu pewnie złowić. Tylko jak to wiadomo, rzadsza ryba, nie? Rzadsza ryba. Najlepiej na PV. A je co? Zobaczymy ile tu mam. Przekroczyłem czas. Ilość ryb się podniosła. Będę miał gdzieś tak 700. 714. Kwolek mnie ratuje. No i tych F1 jest całkiem sporo, nie? Na początku mówił typowo pod F1. To teraz pytanie, ile by tego było? Bo mogłoby nie być wcale dużo. Pytanie, co robi lepszą robotę? Czy robi zanęta, czy zestawy? Co bardziej psuje te brania? Albo inaczej, co bardziej nagania karasie i karpie? Coś, co ostatnio nam to mocno przeszkadza na tym spocie. Także jak macie jakieś pomysły na ten temat, a propos karasi, macie jakieś pomysły na ten temat, zostawcie komentarze. Poczytamy i się odniesiemy do tego. Każdy po kolei. Na razie.